Jallallt'añäni, hermano, kamisak arumt'asiñäni, kawkhats purt'aniwayt ujitam mayt'it amirasum. Hermano Mario Ramos, kamisak hermano, provincia Loayza. Kamisaki, hermano, hermana Carla. Jallalla, hermano. Purt'aniwayta aka Radio San Gabriel arst'añataki, ¿no? Jallalla, hermano. Wali aka urunakan llakisiñ urunakanktanwa, kullaka Carla. Ukhamaw. Jani markasa walinkxiti. Ukhamaw, este, marchanaka sartaniski, pero mä pobrenakar arxat'añataki. Wali, este, manq'añ kusanaka wal irxattawayxi, hermana Carla, ukaw sinti llakisiñjama. Ukhamaw. Jichhüru naya uñjawayta aka Ceja patan. Mayni kullaka suxta wawanït siwa. Janiw kunamp alt'asiñas utjxit siwa. Ukanaka kunaman sakapxan pobrenakax, qamir jaqinakax wali qamiriptasipki, hermana Carla. Janiw jupanaka sintipkit, jupanakatakiwa velasipxi. Cha mayaw, colerañjama, autoridades, este, ejecutiva departamental, payar t'aqxata. Uka wali colerañjama, hermano, ukhamampi, este, kunamra kuns logros, janiw logro utjkaspat, hermano. Anchitaxa, este, legalmente, ejecutivo departamental, David Mamanixa, jupax democráticamente, orgánicamente, jupax utt'ataw, hermana Carla, kunapachatixa mä congreso pasawaykäna, aka, este, polideportivo, ¿no? Ukan jupaxa makatt'awi elegita, 20 provincia apoyt'away juparu, jupa makatawi. Chax kuna motivochi, maynax chax ventanat mantrantañ munaskarak Javier Alejo, kuna motivochi uka jupax jichha yaqha utt'asirakpacha gobierno ukaru reconocex, ¿no ve? Jupax katuqaski qullqinaka, interés personal thaqhaski. Ukaw jani akch'as walïkit, hermana, ukhamampi janipiniw kuns logrkañäniti. Cha ukhama, uka pachparakiw, digamos, este, aka Alto markanxa, sapxiw, Alto es de pie, nunca de rodillas, sapxiw, natak janiw ukhamäkit, hermana Carla. Mä chayru Alto markax anchitaxa qawqha, este, juntas vecinales, presidente juntas vecinales irnaqt'askixa, señora aka Juan Saucedo. Chawpa siwa, ¿no? Marcha jani katuqatäkanit siwa, hermana Carla. Janiw katuqatäkanit lo propio. Aka kullaka, este, alcaldesa Eva Copa. Sarakiw, ¿no? Jupanakax dueño pachat Alto markatxa sañam ist'asiñamax, hermana Carla. Ukhamaw. Jupanakax janiw, este, mä, este, pobre sartasispaw, ¿no? Janiw ukanak atajaskapaspat, janiw jupanaka dueñopkiti. Atajasiñatakix kullaka Carla. Entonces, ukanakaw wali, wali llakkaña, chay, sapxarakiw, ¿no? Yaqhipanaka radio jutapxix. Jiwaskam apnaqasiñän, jiwaskam apnaqasiñän. Pero poderar purtan Evo Morales mä aymaraw. Purtan David Choquehuanca mä aymaraw, vicepresidente puri. Chay jupanakax kuns pachax, claro, anchhit parlañsipanxa Evo Morales lurawiw obranak, proyectonak, camponakaru. Por ejemplo, na uñjtwa municipioxanxa, utjiw proyecto de riego. Yatichañ utanakaw lurt'ata, centro de salud utanakaw lurt'asiwiyi, utjiw obranakax. Pero chay yaqhipanaka sapxiw 14 años, kunra lurawi este Evo sapxiw, ¿no? Pero tal vez alcaldenakax janirak, yaqhip alcaldenakax ukapachax wat'ijtasiwaykarakchint, pero nanakan municipio na uñjawayt obranak lurawiw viviendanak, kawkiriti walja wawaninakak, pobre familianakak churawiw viviendanak. Ukanakaxa, natakix askiw kullaka Carla. Janiw, sisnati, janiw kunas utjkit sisnat, uñjawaytan, primer gobiernonakamp janiw kunas utjirïkän, pero gobierno del Evo Morales uñjawaytan proyectonak, na uñjawayt municipioxan kullaka Carla. Entonces, ukaw no ichasapx, jiwaskam apnaqasxañän, ni David Choquehuancax purchaxa, aymaranaka purchaxa, janipin anchitkamax mä cargos purksnat uka sapxaspi jiwaskam apnaqasiñän. Yo creo que nunca interés personal aptan sapa boliviano. Ukhamampi janipini Bolivia mark nayrar apskañänit kullaka Carla. 100 personat utjpachaw, ¿no? Panini utjpach consciente. Ukhamakïpachaw. Qullqi laykupi aka, digamos, este, Juan Saucedo, Javier Alejo, qullqi laykupi chay gobierno, kamisati wallpar jiwasa saparmanti manq'liwastan, ¿no ve? Ay, ukhamapi jupanaka suyaskapxix, qullqi katuqt'asiñata bolsillo phuqhantaskapxix. Kamisati, digamos, estexa, mä t'urianuxa, wali qhur achjasiranuxa, achjatistuxa. Ch'akuñistan kusiskatakistu jiwasarux, ¿no ve? Kikpapi anchitax aka dirigente supuesto, ¿no? Este, Javier Alejo. Cha ukar alkatatapi, digamos, este, yaqhip, este, ejecutivos, este, provincialanakax. Nanakan mismo, ¿no? Ejecutivoxaxa, ukar alkatataw kullaka Carla. Nanakarux ukarux kuna elegapxän ukaruxa sapxitu, jiwasa apoyañäniw, como lo es, apoyañäniw David Mamanirux sapxitu, nanaka apoyap, ya, nanaka apoyaptu. Icha jupa pachpa vuelta churasiwixi, icha nanakarux ovejam anaqañ munapxitu. Sinti llakiskañaw, no sé, kunamar último hermano Mario. Urunakax purchiñan kullaka Carla, parlañax wali jach'as, wali protestañamaxa, na hacer esto, jani unidad utjchitixa, entonces, Nayra tiempo inas kuttañachispa, mä gobierno militarax inas askirjam apxarxsista, sasax piensañamaw, janiw anchitax jiwas boliviano markachiri, markachiristan, markachirinakax janiw interés personalki utjaski. Kullaka Carla, uka wali protestaña, wali llakisiña, wali llaki urunakantan Carla, hermana Carla, entonces, chiqpachas cha, digamos, yaqhipanaka sapxiw, ¿no? Uka Juan Salcedo apoyarinak, Eva Copar yanapirinakax sapxiw, ¿no? Janiti jikxapxät, janiti jikxapxät, sapxiw, ukatcha, aka pobrenaka manq'at jiwaskan uka askikïskpachat, ukan janit lup'ipachat, hermana Carla. Aka radior sawsanipx, mä qawqha jaqikiw sapan sawsanisk, ¿no? Janiw, digamos, radiot sawst'aniñamäkarakit, nani mantaniñamäkit fácilmente. Jupanakax, claro, churatapachay, mä créditotak churatapachay, sapar manti jawsanip, tardenak jawsanip, pachpa personaki jawsanip. Jupanaka churatapachay. Entonces, kullaka Carla, jumanakax sikt'apxasma, pobrenaka kunamankanis, ukcha jupanaka velaskapachat, bolsillopak uñch'ukiskapach, ukanak sikt'apxasma como periodista de Radio San Gabriel, na uksawayañmanta kullaka Carla. Muchas gracias, hermano. Hermano Mario. Wali protesta jach'aspawa, pero ya, suyantapxarakiw, jupanakax arst'añ munapxarakiw, kullaka Carla. Entonces, aski urukïpanay, kullaka Carla, nayraqatar sarantasipxakim. Muchas gracias, hermano. Aka radio mäkampacha jach'añchaspsana, arst'asiñataki, arst'asiñataki, kullaka Carla. Walik. Muchas gracias, hermano. Jikisiñkam, hermano. Jallalla sañäni, ukhamat jilanakax purt'anipx, hermano Mario Ramos Miranda, khaysa provincia Loayza.